Mama, tolong buatin aku sandwich dong. Oh, baiklah Dek, ditunggu ya, Mama buatkan dulu. Oke, Mama. Ini Mama pakai sayur dulu, terus ditambahkan tomat. Oke, cepetan dong, Mama nggak sabar lagi nih. Aku perutku udah kriuk-kriuk dangdutan. Yang banyak isinya ya, Mas. Jangan lupa aku pakai saus mayones. Sampai batuk-batuk tuh mah aku. Cepetan